Ani asol sinimung khai ang kaisa Tiprasa bukung bera. Ekhe ani asol hamjakmani khai kaisa thaincha. O thaincha tuni chini Bubagra Maharaja ni twidulmani bai o thaincha no thumwi thaincha khaiwi manmani bagwi tuni ang belai khakchangma tai hambai nok joto tuni Tripura Mothani joto samung tangnairok, buddhijibi, ainjibi theke jotono ang teibaisa khakchangma hambai ma sago. Tamni hinkhe chwng oro thaincha, thainchano ang hamjakmani nokbo hamjakha, tei ani kaisa hamjakmani tongo asol, obo khai ha Greater Tipraland tabok nongni bisingo jotono hamjagwi chwng joto oro phaikha tunui, joto media rokbo tunui o kokno nok sanai hini bahakago je Tripura hano Greater Tipraland nainairok chwng wngkha, tamo hin thainchano hamjaknairok wngkha, boni bagwi chwng oro phaimani. Ang tunui besi kok saya, 1 minute ba 1.5 minute se kok sanai, tamni hinkhai ang tuni achai katal achaimani sal. O achaimani salo ang kaisano chaya hamya yasa surui sinungwi kok sanani wngya. Ang tuni tongthokmani kok sanani hinwi muchukmani. Aini bagwi kaisano chaya ang salriya nai. Oboni bagwi ang je tongthokmani ang khai, ang tunui je yokmani kokno sanani thangkhai ang ek kothai ang bujainani muchugo je bini nukhungni chamri. Ang Tripura jatini bisoy naitong jat. O naitong jatini chamri hinkhai prithibiro aro bono kosol tamahin chaya aro kwrwi. Chaya bolte ei bini nukhung chamri khai mokol kolsa kana phung, khunjur babuisa na thongphung, yakung kongsa lenga phung, osukgo chini naitong parani tongo. Aiphano ang je chamri, 4.5 bosorni chamri khatheka. O 4.5 bosorni chamri ang kongsa yak kongnwi khajak, ani bukhuk muthujak, ang je kosto khai tongkha, aiphano ani dukho kostoni kokno sanani muchuk. Ang prothomo uchcharon khaikha je ang kaisani chaya sanani hinya, aiphano ang sajakha. Aiphano ani obotwi jeti sanani hingke kabangma kok tongo, ang tuni sachiliya. Aiphano je ang charai phangsini simi je swrwngmani, prakritikni simi posu pokhini thani swrwngmani tongo. Ang to onek prachin boya, tamahin tabukni jugni borok boya, jemon Gori da, Gori Shankar da to ani sala aro obhiggota, boyoso bo bisi. Ang 71 bo 72 de 73 wngkha samaya. Aiphano bolai montri sontri wngjak, bini upadhi to onek tongo. Ang besi samaya, aiphano besi saliya. Gori Shankar dara saikhana nanai. Ekhe ang tunui je yokmani, yoknani muchungmani je jaga manwi ang tunui yogwi phaikha. Tunui o Tipra Mothago ang drido biswas Isorni thani suri sanoi ang Tripura Mothani kam khainai. Nok joto sangbadik ani takhuk bukhuk ma pha nokbo ma chubanai, joto Tripura Mothani kormirokbo ma chubanai. Oro tunuini o sal ani bagwi tamahin emon sal, tongthokmani sal, obo aro tei sanani ani khuk bai paiya. Aiphano tunui oro tei kisa ang sanani muchukmani khai aise. Tunui je jagago chwng thanani muchungmani, tongnani muchungmani, o jagago chwng joto thansa khe samung tanglainai, thansani bisingtwi chwng je nangmani chwng nangkha hinkhe chwng tamahin aswk se khaisena ang tai saliya. Oboni bagwi oro jotoni thani tei waisa ang khakchangma hambai o sonda jorago jotono tei waisa ani okrano khulumwi oro joto ani sakchalai, ani salai kotoino Kaitorni thani suriwi ani kokno orono mathakka. Jotono khulumkha.